Yog li ntawd nyob rau hnub no kuj zoo siab ntau muaj ib tug txiv hlob los yog ib tug yawm txiv ntawm no na, nws kuj muab ib txoj ntawm no tuaj rau kuv, kom kuv ua tub muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua si ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no. Txoj ntawm no ces yog tus yawm txiv ntawm no nws tham hais tias lub sij hawm thaum lawv muaj ib co kwv tij nyob rau, hais tias nyob rau roob peb ceg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no na, ces kuv tsis paub hais tias roob peb ceg no ho nyob rau qhov twg thiab no na yom, ces nws tsuas muab tuaj li ntawd xwb. Ces tias lub sij hawm ntawd lawv cov ua niam ua txiv uas nyob rau sab ntuj qub qab ntawd mas sawv daws haus dej haus cawv ces lawv yeej haus ntau ntau thiab haus kom txaus siab mas thiaj li mus tsev thiab no na yom. Ces zoo li niaj hnub niam no thiab no mas thaum mas tseem haus hnyav tshaj niam no, niam no mas twb yog muaj kev cai me ntsis lawm thiaj li tsis tshua haus hnyav lawm thiab xwb no na. Ces yog li ntawd hais tias lawv tus txiv hlob Tooj Ntxawg ntawd muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv no na. Ces yog li ntawd mus yuav txiv ces tau peb hnub ntawd ces tuaj mus ua tshoob ces tuaj txog ces sib hais cov nyiaj uas yuav them nqe mis nqe hno ntawd rau yawg uas Tooj Ntxawg tus ntxhais ntawd hais tsis haum li no. Ces txheej niag thaud mas kuv tsis paub tias nej peb cov hluas no mas ntshe yuav tsis nco qab lawm xwb thiab tej zaum yuav tsis tshua muaj pes tsawg lawm na. Tiam sis kuv nco tau hais tias kuv lub caij ntawd mas muaj tej case lossis muaj tej rooj tshoob mas lawv kam hais ib hnub rau ob hnub ntawd mas mam li tiav thiab no. Ces yawg Tooj Ntxawg no tus ntxhais tuaj ces lawv kam hais tau ob hnub ob hmo tias mam li tiav no na. Ces hais hais sawv daws yeej nkees tas li lawm tiav ces yog li no yawm txiv uas yog yawg Tooj Ntxawg ntawd hais tias vim tias cov nyiaj them rau niam thiab txiv ntawd ces lawv yuav yuav leeg choj no ces tus vauv tsis muaj no na. Ces thov thov txog thaum kawg ces tsuas muab tau ib choj xwb ces yawm Tooj Ntxawg thiaj tias ib choj los tau tab sis mas yog li ces kom vauv ntawd tua ib tug npua kom loj tsawv mas yawm txiv thiaj zoo siab thiab no ces hauv lawv zos ces ho tsis muaj cov uas npua uas loj li yawm txiv siab ntawd, ces tseem xeem mus rau lwm lub zos mam mus yuav tau ib tug las npua rau lwm lub zos ntawd coj los tua rau rooj tshoob ntawd no. Ces yog li no thaum lawv noj rooj tshoob ntawd ces sawv daws hu kwv hu tij zoo siab hlo yuav tau tuaj txhaum dej txhaum cawv li uas niaj hnub nim no peb pom ntag lauj. Haus tsis tau lawm los tseem yuav txhab ntxiv, pe tsis tau lawm los tseem yuam kom haus, pe tsis tau es pe ntog lawm los tseem hais tias txhaum lawm thiab mas yuav tau haus ib khob ntxiv thiab no na. Xyov li los Hmoob lub neej ces zoo li ntawd thiab no, xyov ua rov qab lawm los xyov yog ua mus lawm thiab no yom. Ces sawv daws txhaum cawv lauj, ces lub caij ntawd mas Hmoob tseem muaj Hmoob tej cawv qab qab es yog Hmoob ua xwb no na. Ces yog li no zoo siab hlo muab tus npua ntawd coj los tua ces sawv daws yuav txhaum cawv ntag lauj. Xyov tog tod yuav txhaum cawv rau tog tom no los xyov yog tog tom no yuav txhaum cawv rau tog tod li. Ces yog li ntawd hauv lawv zos hauv lawv muaj ib tug yawg hu ua yawg Nom Txos no na. Yawg Nom Txos no mas hnub nyoog twb kwv yees li ntshe 50 xyoo lawm. Ces yog li no ces yawm uas Tooj Ntxawg ntawd mas yog cov kwv lawm, ho yawm Nom Txos mas yog cov tij lawm no na. Ces yawg mas twb 50 tawm xyoo ntawd lawm ces ob hnub uas mus tua tau tus npua ntawd los ces hu kwv hu tij ces tso tus tub mus hu yawg Nom Txos kom yawg Nom Txos ntawd tuaj nrog lawv noj rooj tshoob ntawd. Yawg Nom Txos tsis tuaj mas tsis tas li ntag, tsis tuaj mas tsis zoo siab li, kom sawv daws tuaj, tej kwv tej tij yeej meem tuaj ntag no ces tus tub mus hu yawg Nom Txos ces yawg Nom Txos mas yawg twb mob mob yawg lub plab no na, tiam sis mas kho kho thiab lawv muab muab tshuaj rau ces yawg Nom Txos ho zoo. Ces tus niag me yeej uas me ntsis daj daj ntseg ntawd no ces Yawm Tooj Txawg ntawd tso yawg tus tub mus hu ces yawm Nom Txos tias, Tub, ntshe kuv ua tsis xyeej los tseem yuav mus teb thiab. Txheej niag laus mas lawv txawj txawj yig li no ces tus tub tias, Mus, kav tsij mus, kav tsij tuaj mus, kuv txiv twb kom kuv tuaj hu koj, koj tsis mus mas kuv txiv yeej tsis zoo siab yuav noj nim no rooj tshoob tsis xaus rooj tshoob ntawd no li, kom koj cia li mus xwb no ces yawm Nom Txos tias, Yog li ntawd no ces tub, koj mus ua ntej ib pliag kuv mam lawv qab tuaj, tuaj na. Mas ces yog li ntawd ces niag tub ntawd mam rov los lawm. Txheej thaud mas kuv tsis paub li lauj, txheej nyam no mas txawv lawm, peb nyob teb chaws Amelikas mas tsis zoo li ntawd lawm. Txheej thaud mas mus hu mas mus hu ncig zej ncig zos li ntag no na yom. Thiab tam sim no kuv ntseeg tau tias ces nyob teb chaws Nplog thiab ces Thaib los tseem ua li ntawd no na. Ces txog caij lawv noj lawv rooj tshoob ntawd, yawm Nom Txos ntawd kuj tuaj tiag. Tej kwv tej tij los tuaj txhij vog ces rau mov ces zoo li niaj hnub niam no sawv daws pom ntag no. Noj lawv rooj tshoob ntawd lawm ces lub me cawv ub cawv no los ce tag nrho tuaj mus lauj. Ces ce cov cawv uas qab qab uas naj npawb ib uas yog Hmoob ua ntawd xwb ces leeg khob leeg khob ces ntsej muag liab tag lauj. Tej cawv uas Hmoob ua ntawd ces txhuam teeb ntais ces cig nrov poog xwb no na. Ces sawv daws ces rau rau siab haus xwb no ces haus kiag ib leeg ob peb khob ob peb me pib ntawd lawm xwb ces hais lus ces tshua tsheej lus pes tsawg lawm lauj. Qw los qw nrov tuaj ces yawm Nom Txos ntawd nrog lawv zaum ntawm rooj tshoob ntawd, lawv ce lawv cov cawv ntawd los haus li plaub tsib pib ntawd ces yawg txawm cia li tsis tshua meej pem lawm lauj. Ces thaum tsis meej pem lawm ces hais tom ntej, hais lus tom ntej rau tom qab ces luag hais tias txhaum qhov ub txhaum qhov no no ces ib sij nplua ib khob cawv, ib sij nplua ib khob cawv ces yawm Nom Txos tau cawv ntau zog lawm no na. Ces yawg zaum tsis tsum saum uas lub mej tsum lawm. Yog li ntawd cov kwv tij thiaj tias, nim no yawg sab lawm ces kom yawg mus so. Nim no lub sij hawm ntawd mas yawg tus poj niam los kuj tuaj rau hauv thiab, yawg tus tub hlob los kuj tuaj rau hauv thiab. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj cheem tias yog li ntawd tsam ib ntsis yawg Nom Txos ntawd qaug dhau lawm, hais lus los hais tsis tshua meej lawm ces coj yawg mus tsev no ces tus poj niam thiab tus tub yuav los coj yawg Nom Txos los tsev no ces yawg Nom Txos tias, kuv no lam mus tau qaug cawv na, kuv yeej tsis tau qaug cawv li ho, nej tsis paub kuv xwb na. Thaum lawv qaug cawv mas lawv tsis hais tias lawv qaug cawv li lawm na, kuv yeej tsis qaug cawv li na no ces sib hais sib hais ces niag poj niam thiab niag tub ntawd yuav coj yawg Nom Txos ntawd rov los tsev ces yawg Nom Txos tsis kam, yawg Nom Txos hais tias, kuv na, kuv tseem tshuav lus yuav nrog uas yawm Tooj Ntxawg ntawd tham ob peb los tso. Neb mus tsev, neb yeej meem mus tsev ntag, kuv yuav nyob no kuv nrog yawm no, nim no yawm Tooj Ntxawg ntawd tham ob peb los tso na. No luag tej kwv tej tij no tsis tau sib tham ntev lawm, yuav sib tham kom txaus tso, kuv tsis mus tsev li ntag no ces sib hais sib hais ces lawv tias, yog yawg tsis mus tsev los tsam no ntshe yawg qaug lawm ces muab uas pua chaw ntawm txaj qhua ntawd yawg pw ntawd, pw ntawd tso ib pliag lawv xaus lawv rooj tshoob no li cas uas yog lawv cov neej tsa ntawd lawv mus tsev lawm, lawv cov kwv tij ntawd lawv mus tsev taug vauv na yom, lawv mus tsev lawm no ces yawg zoo cawv no los muaj dab tsi los mam tham, yawg tsis kam ces yawg pw yawg ntawd no ces yawg txawm pw ntawd ces nim no cov niag uas noj tshoob ntawd los lawv noj lawv tshoob li lawm ntag ces tib pab me uas haus dej haus cawv loj loj li na yom, ces koj ce ib khob los zeem kuv los kuv ce ob khob mus zeem koj thiab ces hauv yuav sib zeem sib zeem ces tshoob tsis yog tshoob li lawm, tshoob ces npaum nkaus li uas yog lawv haus dej haus cawv es kom qaug ua kev lom zem xwb lauj. Ces cov niag kwv tij uas ntawd ces qaug cawv zom zaws tas, tshuav cov poj niam thiab cov uas tej nyuag hluas tsis tsawv haus tsis tau cawv tsis nrog lawv haus cawv ntawd ces cov ntawd thiaj tseem meej pem xwb. Ces tsis muaj tus los xauj uas yawg Nom Txos li no na. Ces niag poj niam los Lawv tseem mus npaj zaub npaj ub npaj no txhab zaub li ub li no, ces ua cas xav hais tias ntshe yawg Nom Txos ntawd qaug qaug cawv ces ntshe yawg tau cawv ntau ces yawg sab ces ntshe yawg cia li pw ntsiag to lawm xwb no. Ces niag tub thiab leej niam los tsis los xauj li thiab ces ua ciav lawv twb muab rooj tshoob ntawd xaus tas yuav tsaus ntuj ntawd ces cov uas tog uas nim no vauv nraug vauv ntawd lawv twb mus tsev lauj. Tog tom no los qaug cawv tas li lawm ntag, tham lus ces tsis meej pem li lawm, nkaus nkaus lawm xwb ho tog uas nim no vauv los qaug cawv tas li lawm ntag. Cov uas mus tau kev ces mus qaug qaug cawv ho cov mus tsis tau ces lawv cab lawm xwb no na. Ces yog li no ces lawv muab tej ntawd ntsaig tas ces mam los tsa niag leej txiv Nom Txos ntawd hais tias mus tsev lawm, tsam no lig tsaus ntuj lawm, sawv daws qaug cawv tas muaj dab tsi los kaj ntug tag kis neb mam tham na no ces los tsa niag leej txiv uas yog yawg Nom Txos ces yawg Nom Txos twb tuag lawm. Ces tsa tsis sawv tsa tsis hnov lawm lauj. Mam los ua tib zoo saib ces leej txiv twb tuag lawm, xyov leej txiv twb tuag leej txiv thaum twg lawm lauj no ces ob niam tub mas quaj nrov nrov thiab los nyiav nrov nrov ces ho yaum cov niag kwv tij ces tib co me uas qaug qaug cawv ces nyias tau nyias ntuav ub es ho nyias tau nyias pw nyias tom tej li lawm ces sawv daws ces los saib tsis tau yawg Nom Txos li lawm lauj ces tib co niag qaug qaug cawv xwb ces yawg tuag lawm ces nim no nej cov poj niam mus nrhiav ris tsho los rau yawg hnav lauj no ces hais lus tom ntej rau tom qab li lawm thiab lauj. Cov uas laus laus es tsis tuaj koom lawv rooj tshoob ntawd ces cov ntawd ho nim no laus dhau lawm thiab, cov uas tseem hais tau lus es khov me ntsis ntawd xwb ces tuaj nrog lawv zaum ces lawv muab cawv los faib rau ces ua nws sawv daws ntog tas ces yuav tsis pom qab ua cas li lawm lauj. Cov niag tshuab qeej los tshuab tsis tau qeej ho cov yuav taw kev los taw tsis tau kev li lawm ces lawv mam ua siab, cov niag poj niam ntawd lawv mam ua siab thiab coj cov niag tub hluas uas hnub nyoog li 15 16 xyoo ntawd nrog nim no lawv cab niag uas yawg Nom Txos ntawd, kwv yawg Nom Txos ntawd los rau pem yawg Nom Txos lawv tsev. Ces kwv los txog pem ces pab me kwv tij ces tib pab me qaug qaug cawv xwb lauj. Hais lus ces tsis yog lus li lawm ces los txog pem ces nim no pog Nom Txos ntawd mam los tshawb ris tsho tsoos tsuj tsoos laus ntawd coj los kho rau yawg Nom Txos hnav ces yuav lawv tsis pom qab ua cas li lawm ces yuav mus ev nruas los cov niag hluas xwb, cov niag hluas tsis tau luag thiab cov niag hluas tsis paub kab li kev cai li. Tsis muaj tus taw kev, tsis muaj tus los tshuab qeej tu siav li ces lawv sib zov sib zov sib zov ntawd ib hmos kaj ntug tag kis ntawd, cov niag kwv tij ntawd twb tav su, cov niag kwv tij ntawd twb tseem tsis tau zoo cawv no na. Ces cov niag kwv tij ntawd mam li tuaj xauj yawg ces yawg tuag, lawv twb kom cov niag hluas ntawd mus txiav xyoob los mus hiab lam hiab ua dog ua dig tau tus niag nees tuag ces muab yawg Nom Txos ntawd sib thiaj sib thiaj ntawd pav khi rau pem hauv plag. Ces cov niag kwv tij ntawd niag twb yuav tav su ces nyob nyob mam tuaj tug, nyob nyob mam tuaj tug, tib co me uas tseem tsw tsw cawv thiab qhov muag mas liab tag li ces tuaj txog ces lawv mam li tuaj taw kev tuaj tshuab qeej ua dog ua dig ntawd tag ces muab yawm Nom Txos ntawd pam tau peb hnub ces yawm Nom Txos yeej tib tug uas plhu mas yeej tsis lwj tus niag uas daj daj ntseg lawm thiab na yom. Ces tej tes tej taw tej ntsej muag ntawd los yeej tsis lwj li no na. Ces lawv quaj quaj ces cov niag kwv tij ntawd hais tias, ntshe peb caw yawg tuaj, yawg tuaj nrog peb haus dej haus cawv, yawg tuag los ntshe peb twb niam tsis nco qab pom yawg li, peb niam rau rau siab haus dej haus cawv saum mej tsum rau rooj tshoob ntawd xwb ntshe yawg tu tu siab es yawg thiaj li tsis lwj, yawg thiaj li tsis nim no Nim no puas yawg tej ntsej muag tej tes taw ntawd los yeej tsis pom ib qho dub li ntag, ntshe yawg tu siab rau peb lawm. Tsis tas li ntawd los yawg tuag tau ib hnub ib hmo no los peb twb ua tsis tau qeej ua tsis tau nruas rau yawg li ces tsis paub li lawm lauj, xyov yuav ua li cas li lawm lauj no ces lawv ua siab muab yawm Nom Txos ntawd pam tau peb hnub plaub hnub ntawd ces kom cov uas mus phua txiag ntoo phua hleb ntawd na, lawv mus phua tau cov txiag ntoo thiab phua tau hleb ntawd tib si los ua tau zoo zoo ces muab yawm Nom Txos ntawd coj mus tshwm tshav los yoov yeem tsis ntsauv yoov yeem tsis tsaws li, yeej tib tug uas plhu daj daj tes taw daj daj ntawd xwb tiam sis tsis lwj li no na, yeej zoo nkaus li uas yog tus tib neeg pw tsaug zog xwb no ces yog li ntawd lawv muab coj mus tshwm tshav tag ces lawv cia li muab yawg Nom Txos ntawd coj mus faus. Ces lawv muab yawg Nom Txos ntawd coj mus faus ces lub niag sij hawm lossis lub niag caij thaud ces Hmoob txua Hmoob tej hleb ces tsuas yog txua daim kom los sib dhos xwb, yeej tsis ua kom ruaj ruaj li txheej niam no yuav muaj ntse hlau ntsia kom uas niam no khov kho, niam no lub niag hleb zoo li ntawd no na, tsuas yog muab tej niag ntawd coj los tso rau ces sib dhos ces muab av txhub rau xwb. Ces yog li ntawd lawv txawm coj yawm Nom Txos ntawd mus txog rau tim ntxa ces khawb lub niag qhov ntxa los tsis khawb lub niag tob tob no na, hais tias khawb lub niag txij nkaus li npoo av ntshe txij hauv caug xwb no lauj, dhos daws lub niag hleb ntawd rau hauv xwb no ces cia li muab yawg Nom Txos ntawd tso rau hauv ces muab cov niag txiag ntoo ntawd coj los sib tib rau ces cia li muab daim niag txiag ntoo uas npog zaum no na yog cia li npog rau xwb. Ces lawv txawm muab npog li ntawd tas ces leej niam uas yog niam Nom Txos ntawd mas kuj quaj quaj tu tu siab kawg hais tias ua cas ib sij huam twb cheem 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 kom tsis txhob mus nrog lawv haus dej haus cawv, nws twb yog ib tug mob mob plab, ib txwm mob mob plab yeej kov tsis tau tej ntawd no los niam cheem tsis tau li, mus txog nrad los niam haus dej haus cawv nrog luag txij tog txij peg zaum no mas thiaj li tuag lawm no ces nim no niam Nom Txos quaj quaj cuag li cas ces rov qab los mus tsev lawm. Ces yog li no yawg Nom Txos ntawd tuag tau peb hnub, lawv coj mus faus tau peb hnub ntawd no na. Ces hnub peb ntawd thaum uas tsaus ntuj ntawd ces lawv muaj ib tug kwv tij hu ua Txhiaj Sawm no. Yawm Txhiaj Sawm no thiab yawm Txhiaj Sawm tus tub ntawd ob tug tseem tab tom tuaj mus txhib taws, ib leeg nim no ev ib khib taws ntawd rov qab los mus tsev. Ces ua cas thaum nkawd tuaj es, thaum nkawd tuaj mas lub sij hawm ntawd mas lawv faus neeg mas faus ze ze ntawm ntug kev xwb no na. Thaum nkawd tuaj ces nkawd twb hnov kig kaug kig kaug kig kaug no ntawm uas yawg Nom Txos lub ntxa, ces saib ces zoo nkaus li av twb co nto co nto lawm no. Ces leej txiv thiab tus tub twb ntshai tias ab ua cas ho zoo li ntawd ne, ntshe yog lawv daim txiag ntawd, ntshe lawv ua tsis khov, ntshe daim niag txiag ntawd yuav dam los yog ua cas, cas av niam zoo nkaus li uas xob zom zaws xob zom zaws ntawd tuaj no ces nkawd ob txiv tub ntawd txawm tuaj dhau lawm. Ces nkawd twb mus txiav tau taws mus txhib tau taws ces twb ev leeg khib taws rov qab los mus tsev no na. Ces thaum nkawd ev ib leeg ib khib taws ntawd rov qab los mus tsev no ces los txog ntawm qhov uas yuav los rau tom yawg Nom Txos ntawd lub ntxa, kwv yees li peb plaub lub qua tsev ntawd ces ua cas yawg Nom Txos los tib tug uas liab qab ploog tod los lauj. Ces thaum no yawg Txhiaj Sawm thiab yawm Txhiaj Sawm niag tub ob tug ces ceeb tas, ob niag cia li nyob ob tug niag hab tag zoo nkaus li uas pom dab pom poj ntxoog li lawm ntag. Tsheej tsheej ces yawm Nom Txos taug kev los tug liab qab ploog los txog ntawd ces yawm uas Txhiaj Sawm na yog thiaj li hais rau yawm Nom Txos tias, Ub, yawm Nom Txos, es koj twb tuag lawm cas koj tseem los dab tsi rau ntawm koj no ces yawm Nom Txos thiaj hais tias, Ub, kuv lam mus tau tuag na, kuv tsis tau tuag ho, kuv tsis tau tuag kuv thiaj sawv tau rov qab los no no ces Yawg Txiaj Saum ntshai ntshai ces yawg Txiaj Saum tias, Es ua cas koj los tuag liab qab ploog li ko es koj tsis tau tuag no cas koj ho los tuag zoo li ko no ces yawm Nom Txos thiaj tias, Yog neb xav paub no mas kuv mam tham qhia neb. Nim no qev neb ib lub tsho ntawm ko rau kuv lauj, kuv yeej tsis muaj ib ce ris tsho hnav li lawm ntag no ces yawg Txiaj Saum ntshai ntshai, yawg Txiaj Saum thiaj muab yawg Txiaj Saum khib niag taws txo plhuav mas ib ce mas laim txias xwb, tshee dhau ntshai dhau li lawm ces yawg Txiaj Saum ntawd thiaj li muab yawg Txiaj Saum ntawd lub niag tsho hle kiag rau yawm Nom Txos npog ob ceg. Ces yawm Nom Txos thiaj tias, Twb yog nim no ntshe kuv tuag los yog ua cas, cas neb muab kuv coj tuaj mus faus rau tod? Ces yawg Txiaj Saum hais tias, Has tsis las as, koj tsis nco qab los koj twb tuag lawm hnub uas yawg Tooj Ntxawg lawv qua lawv tus ntxhais nrad, koj mus nrog lawv haus cawv nrad, koj tuag nram lawv tsev nrad no, peb twb tuaj muab koj pam tau plaub hnub ntawd twb coj koj tuaj faus no, cas tsam no koj ho tseem ciaj rov qab los no yog ua li cas tiag no ces yawg Nom Txos thiaj tias, Twb yog kuv tuag lawm ntshe kuv yeej tsis hnov li ntag. Kuv tsim los ces ti ti li ntag, tig cev qhov twg los ti ua luaj, tig cev qhov twg los ti ua luaj li, tsaus ntuj tsaus teb nti li, xuas qhov twg los zoo nkaus li uas xwm fab xwm meem nej muab kuv kaw lawm los xyov yog ua cas. Hu tus twg los yeej tsis muaj tus teb, qw li cas los yeej tsis muaj tus teb li ces kuv siv siv zog xuas ko taw tuam ces ua cas zoo nkaus li ho qheb tau no ces kuv tas zog tuam li ces tuam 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 ces ua cas kuv tuam no av txawm txeem los rau hauv qhov niag chaw kuv pw hauv no ces kuv tuam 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 ces mam tuam tau daim niag txiag ntoo saud qheb ces kuv mam li tawm tau los no. Ua cas nej muab kuv coj tuaj mus faus rau lub niag hleb ntawd? Cov niag ris tsho nej muab rau kuv hnav ces yog niag ris tsho neeg tuag xwb ces nim no kuv cia li muab cov niag ntawd hle pov tseg tas kuv thiaj li dhia los tus niag zoo li no ntag no ces yawm Txiaj Sawm thiaj tias, Ntuj ni ntuj, xav hais tias ntshe koj tuag lawm no es sawv daws mas niam quaj niam tuaj nyiav ntshoo nrooj es tua qaib tua nyuj tua twm los sawv daws twb tsis pom qab noj li lawm es xav hais tias ntshe yog koj yeej tsis lwj es ntshe koj tu siab rau tej kwv tij es tej kwv tij niam rau rau siab mus nrog luag haus dej haus cawv es ntshe tej kwv tij tsis nco qab koj es ntshe koj tu siab es koj thiaj tsis lwj no. Ntshe yog koj yeej tsis tau tuag tiag lauj, es sawv daws yeej tsis nco qab faj li ntag no ces mus lauj, yog koj tsis tuag ces rov qab mus tsev lauj, koj poj niam mas quaj kawg nkaus li ntag no ces nim no nkawd ob txiv tub ntawd thiaj li coj yawg Nom Txos ces lawv thiaj li rov qab los ces rov qab los mas cov niag kwv tij ntawd mas tus ntshai los ntshai ho tus nim no tsis pom qab yuav hais ib lo lus li cas los yeej tsis pom qab hais li lawm lauj. Ces yawg cia li los tu nyiag liab qab muab lub niag tsho npog ob ceg ntawd los xwb no na. Ces nkawd ob txiv tub ntawd coj los txog ces thiaj li coj yawg los rau nram tsev tias, Yawg Nom Txos tsis tau tuag lauj. Hais rau nej cov ua kwv ua tij lauj, yawg Nom Txos tsis tau tuag, yawg Nom Txos ntawd rov qab los lawm. Yawg tsis tau tuag es peb tsis paub, peb muab yawg ua dab ua qhua lawm xwb no ces nim no lawv mam li sawv daws mam dhia ntshoo nrooj ntawd rov qab tuaj xauj yawg. Ces yawg yeej tsis tau tuag tiag tab sis mas yawg ib ce mas tej me tes, tej me taw, tej me nqaij ntawd mas lawv muab coj mus faus tau peb hnub ntawd ces mos mos dawb dawb li lawm no na. Tiam sis mas plaub hau ces hle yuav luag tag ntag. Ces yog li ntawd lawv cov kwv tij ntawd lawv mam tuaj ces lawv mam tuaj nug tias, Es ua cas koj ho tsis tuag koj ho rov los no? Peb mas sawv daws niam quaj tag xav hais tias ntshe yog koj tuag es ntshe koj tu siab rau peb lawm es koj thiaj li tsis lwj no. Muab koj pam tau ob peb hnub no los koj yeej tsis lwj kiag li no, xav tias koj tuag tiag tiag li no, ua cas ho zoo li no no ces yawg hais tias, Kuv yeej tsis tuag na, kuv tsis nco qab lawm, ntshe kuv haus cawv ntau zog lawm ces ntshe kuv cia li looj hlias, kuv yeej tsis hnov li lawm ces ntshe cuag li kuv tuag lawm thiab. Ces cov niag kwv tij ntawd los niag qaug cawv tas lawm na, ces tsis muaj tus ua tib zoo saib hais tias yawg tuag los yawg tsis tuag, tsis muaj tus tuaj xuas mem tes, tsis muaj tus tuaj ua dab tsi li ces cov niag poj niam quaj cia li nyiav hais tias yog yawg tuag no ces cia li muab yawg coj los hnav ris tsho ces kaj ntug tag kis ntawd ces lawv cov niag hluas cia li muab yawg pav Cov niag hluas los cov niag hluas tsis paub li thiab hnov cov laus cov niag poj niam tias tuag lawm xwb no ces cov niag hluas cia li xuas hlua pav ua dog ua dig ntawd ua nees tib si ces pav tib si rau ntawd ces cov laus, cov niag kwv tij ntawd los tib cov niag qaug qaug cawv lawm thiab na yom. Ces tuaj txog ces twb ua li ntawd lawm ces sawv daws cia li ua dab ua qhua rau thiab no ces ntshe yawg mas ntshe yawg twb tuag lawm tab sis mas ntshe xyov txoj hmoov tsis txog los xyov ntshe thaum ntawd ntshe yawg ua pa yau yau lawm los xyov li cas tsis paub li lauj. Ces ntshe yawg tsis tau tuag no ces lawv cov kwv tij ntawd mas tuaj txog tuaj saib, tus tuaj saib yawg saib sab twg los yeej yog yawg, yog koj tiag tiag lauj, koj mas hmoov zoo koj tsis tuag zoo siab lauj. Yog tsis tuag lawm ces peb rov qab los ua kwv ua tij dua no ces cov niag ris tsho lawv nug hais tias yog li ntawd cov ris tsho thiab koj tawm ne koj tawm li cas los no ces yawg thiaj li tham li puag ta uas kuv tham li ntawd rau ob niag kwv tij uas, ob niag txiv tub uas nim no Txhiaj Sawm ntawd no na, hais tias kuv tsim los ces tig sab twg los ti, tig sab twg los ti, hu nej npaum li cas los tsis hnov, hu kuv poj niam los tsis hnov, hu kuv tub los tsis hnov, hu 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 tsis muaj tus teb li ces kuv thiaj ua siab tias yog tsis tsoo tiag tiag mas ntshe kuv yuav tuag lauj. Yog kuv tsis tsoo tiag tiag ces txawm kuv tsis tuag tiag los kuv tsis tuag uas nej muab kuv pam los ntshe kuv nyob hauv no kuv tsis tau zaub tsis tau mov noj ces ntshe kuv yuav tuag tiag tiag li thiab lauj no ces kuv thiaj tsoo tiag tiag ces ua cas tsoo tsoo no ho zoo nkaus li tsoo tau av txeem nkag tau los rau hauv qhov niag chaw kuv pw hauv ces kuv txeem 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 ces sib sib zog xuas ko taw ntiab uas daim niag txiag ntoo ces daim niag txiag ntoo thiaj li qheb ces kuv mam li tawm los na ntuj, nej twb muab kuv nim no hnav tsoos ris tsoos tsho tsoos laus uas yog neeg tuag ntawd ces ho yau, kuv ces yeej tsis tau luag rau kuv tus kheej tag nrho li lawm. Muab nej cov niag ris tsho laus ntawd hle ua ntia pov rau hauv lub niag qhov hleb hauv ces kuv ces yeej hais tias tsim nyog tuag los yeej yog li lawm, ua cas cuag tuag li yeej tsis hnov li. Nej muab kuv pam tau npaum li no hnub los kuv yeej tsis hnov kuv li lawm na, xyov yog ua li cas rau kuv li lawm. Haj xam yog kuv los mus ntsib nim no yawg uas Txhiaj Sawm nkawd ob txiv tub, nkawd thiaj muab tau cev niag ris tsho rau kuv hnav xwb, yog txhob li ntawd mas xyov kuv tseem yuav mus rau kuv rooj teb twg lauj, hlwb los ntshe tsis ua hauj lwm tas li lawm thiab, rov qab los ntshe nej yuav xav tias ntshe kuv yog poj ntxoog thiab no mas xyov yuav ua li cas li ces yog kuv ntsib nkawd ces nkawd thiaj li coj kuv los no na. Ces lawv cov kwv tij ntawd kuj rov qab zoo siab hais tias yog txoj koob txoj hmoo es koj tsis ploj tsis tuag ces rov qab los peb los ua kwv ua tij dua. Yog sawv daws tsis paub es sawv daws qaug cawv tag lawm ces hnub ntawd sawv daws tuaj txog los luag twb muab koj pav li ntawd tag lawm ces peb yeej xav tias ntshe koj tuag koj los yeej tsis nti li thiab ne. Ces sawv daws thiaj ua siab muab koj ua qeej ua nruas tag lawm tiam sis mas koj twb tsis tuag ces zoo lawm. Zoo lawm rov qab los es mam muab ib tug nyuj coj los tua rau koj thiab yuav muab koj daws dua npe tshiab no ces lawv cov kwv tij ntawd tau ob peb hnub tom qab ces thiaj li muab ib tug nyuj coj los tua rau yawg Nom Txos na yog. Tua rau yawg Nom Txos ces thiaj li muab yawg Nom Txos daws dua npe tshiab tsis hu lub npe qub, hloov dua lub npe tshiab vim yawg mus pw rau qhov ntxa tawm sawv rov qab los ces yuav tsis yog tus neeg qub es yog tus neeg tshiab lawm no na. Yog li ntawd ces yawg Nom Txos muaj ib zaug tuag tiag tiag tiam sis tseem ciaj muaj peev xwm sawv tau rov qab hauv lub qhov hleb qhov ntxa tawm rov qab los no. Yog li ntawd ces txoj no muab coj los tham tham li no xwb. Yog neej neeg tiag tiag no na, es kuj xav kom tej neeg uas tam sim no na yog cov uas lawv hlub hlub lawv tshua tshua es tag sim neej, ib txhia mas yeej xav hais tias kheev lam nim no nws mus lawm es yus coj mus faus lawm, ib ob hnub ntawd nws sawv rov qab los yog tus neeg tiag tiag mas ntshe xyov yuav zoo siab npaum li cas no na. Es yawg Nom Txos yog ib tug uas ntshe yawg txoj koob txoj hmoo zoo los xyov yog yawg yeej nqa daim ntaub daim ntawv los li ntawd, tuag lawm tiag tiag ntag coj mus faus tab sis mas tseem sawv tau rov qab los ua neej li qub es twb nyob laus laus yawg mam tag sim neej thiab no na. Yog li ntawd ces tus yawm txiv los yog tus txiv hlob ntawm no nws muab txoj ntawm no tuaj rau kuv ua tub kom muab tham rau peb sawv daws tau mloog hais tias yeej muaj tiag tiag li. Tsis paub hais tias nim no puas muaj leej twg ho muaj tej yam txawv txawv zoo li no xwb, tiam sis mas lawv thaum lub caij thaum ub ntawd lawv muaj ib tug yawg Nom Txos ntawd yeej tau tag sim neej li ntawd thiab ntshe lub sij hawm ntawd sawv daws tseem ruam ruam es tsis muaj doctor thiab na yom, ces xav hais tias tuag no ces cia li tuag ces sawv daws cia li quaj cia li nyiav lawm ces sawv daws cia li ua hauj lwm mus li lawm thiab. Niag tuag ntawd los cia li pw ntsiag to li thiab no ces thiaj li ua hauj lwm mus ua nws nto ntsis kiag thiab no na. Ces yawg yeej ntshe yawg yeej npaj siab tuag thiab los yog li cas, ok. Yeah, ces muab coj los tham tham xaus tso tseg li no xwb. Kuj yog tej zaj uas txawv txawv, kuv los kuv kuj tsis tau hnov dua thiab no na. Es muab coj los tham xaus tso tseg li no xwb, ua tsaug rau koj tus nim no yawm txiv los yog ua txiv hlob thiab uas tseem muab tau txoj no tuaj rau kuv ua tub tau tham rau peb sawv daws tau mloog ua si ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Yog li ces muab coj los tham tham xaus tso tseg li no xwb, ua tsaug rau nej sawv daws thiab uas nej tseem nrog kuv mloog tus yawm txiv ntawm no txoj no thaum pib los txog rau thaum xaus ntawm no thiab. Tham tom ntej rau tom qab lawm los vam thiab cia siab tias nyab nej sawv daws puav leej yuav tsis xav li cas no na. Yog leej twg ho tseem tsis tau nyem lub pob caum peb los yog tsis tau nyem lub pob subscribe rau peb no los ho pab nyem lub pob subscribe rau thiab. Es muaj lus zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws thiab no na yom.